Mtamandeni, antamandeni Yesu, mtamandeni, wantamandeni Yawe, mwimbileni, amwimbileni Yawe, mwimbileni, amwimbileni Yawe, mvinileni, wamvinileni Yawe, vinileni, amvinileni Yawe. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 15 May 2025, muvi wachiponyeponye, nkhawa ndi zinthu ziti zimene tingachite kuti tichokemo mu nkhawa? Believer, tikukambirana zambiri pano. Lero tikunena kuti kuimbira ndi kuvinira Mulungu dzimatichosa mu nkhawa. Tikuwerenga 2 Samuel chapter number 6 verse number 14, mawu apamwamba: abwera nalo likasa kulika ku Jerusalemu. Verse number 14: ndipo Davide anavina ndi mphamvu yake yonse. Pamandidalitsa bwanji pamenepo? 14: ndipo Davide anavina ndi mphamvu yake yonse pamaso pa Yehova. Davide adadzimangira efodi wabafuta. Oh, haleluya! Verse number 15: chomwecho Davide ndi anyumba yonse ya Israeli anakwera nalo likasa la Yehova ndi chimwemwe ndi kulira kwa malipenga. Tipemphere. Atate, inuyo ndi Mulungu wabwino, wamkulukulu, wachikondi, Mulungu woyera. Ulemerero, matamando ndi mayamiko zipite kwa inu. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Mulungu, tikukufunani kwambiri, mutiphunzitse, mutilangize. Jehova, tidzudzuleni, tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti nkhawa zidzingachoke tikamakakamira odzozedwa, tikhale nawo paubale odzozedwa, tidziyenda nawo limodzi wodzozedwa, tiyakakamire, tiyakakamire. Osati iyeyo akukakamireni, aa, koma iwe unkakamire. Ali ndi anthu ambiri. Ndimafuna mupamvetse pamene pa, believer. Wodzozedwa zimafunika kuwakakamira awa amene ali Mulunguwa. Ei, koma kundidalitsa kwambiri. Elisa anena kuti pali inu, pali Mulungu, sindikusiyani. Believer, ukangomona wina kuti uyuyu, uyuyu, uyuyu akudziwa chimene akuchita, akupembedzadi Mulungu mumzimu ndi choonadi, chifukwa kudziko kuno ndekuti aphada alipo ambiri, aneneri onyenga alipo ambiri, aneneri amene Mulungu sadayitane alipo ambiri, koma vumbuluso likakupeza kuti mtumiki uyuyu, uyuyu, uyuyu ali Mulungu, mkakamire, mkakamire, dzichepa nkhawa. Mkakamire chifukwa dzikuza dzakumwamba. Mkakamire chifukwa dzikuza uchite bwanji, uyende bwanji. Mkakamire chifukwa mwa iye muli malangizo a Mulungu. Mkakamire, mkakamire, mkakamire. Elisa adakakamira, adakakamira. Khala pano ati aa, tinkatonse konko. Khala pano kuti sindikusiyani. Khala pano kuti tonse ku Yorodano. Sindingasale m'Beteli, ndidzitani m'Betelimu? Sindingasale mu Yeriko, inu mukupita ku Yorodano, ndidzitani pa Yeriko pano? Sindingatsale pano. Onse adawoloka Yorodano mpaka tsidya lero dzozizwa nkumachitika, mwana nkumaona daddy muchita chonchi ndakwakamirako. Muli naye pamoyo wanu amene mudapanga chisankho kuti nawu yekha ndinkakamira, nawu yekha ndinkakamira. Ndimafuna ndinene, ana aneneri akudziwa, akudziwa zoti amene achosedwa. Elisa adati, "Khalani chete, ndikunkakamira ameneyi kufikira na mpaka na kumwamba atamtenga, ndikunkakamirabe." Mudziwa, nthawi zina timakhoza anthu aja kuasiya chifukwa chomva kuti a akutengedwa. Ena mudasiya odzozera foti akudwala, ena mudasiya. Elisa nati, "Ngakhale akutengedwa mchigaleta, mkamvuluvulu, koma ndifuna pamene akutengedwa iye, ine ndilipo mpobe." Ndimafuna ndikupempheni, nkakamire beni mtumikiyo, olo nyengo zake zafika pa worse. Nkakamire beni, ngakhale Mulungu akufuna amtenge. Nkakamire beni, adzitengedwa ali m'manja mwanu, ndi cholinga chakuti katundu amene Mulungu adamulongedza akhale pa inu. Ndikulankhula ndi wina chimenechi. Uli ndi mtumiki wa Mulungu wabwino kwambiri, koma uli ndi ulesi, sunkakamirayi. Ndikulankhula ndi wina, udabwerera mbuyo chifukwa cha anthu ena. Nkakamire, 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 and chiwanda chisakusokoneze kuti ulekane naye, chifukwa iyeyi zedi ali mkatundu wako. Pali iyeyi pali Mulungu, nkakamireni. Muli naye spiritual advice mumakakamira? Pali ubale, mumathakwa kulankhulana? Mumankakamira, mumayenda naye kulikonse, mumayima naye nthawi zina. Nthawi zina ndikukambatu kwa ana amene mudadzipanga connect, chifukwa pali ena mchigulugulu apa, ndipatsindike apa, pali ena muchigulugulu, daddy, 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 muchigulugulu. Ndikukamba anthu amene adadzipanga connect, amene adanena kuti pali mkulu uyuyu, pali Mulungu, sindimunsiya ayi, ndiyima naye mavuto amene adzikumana nawo, kwatenga mavuto ake nkumakhala ako. Kamundimvaka? Chifukwa mwana ali ndi ntchito yochita pa adadi ake, and dadinso ali ndi ntchito yochita pa mwana wakeyo. Ubale umenewu ukakhala wamphamvu, mdyerekezi sangawononge. Koma funso anga nkumati, amene mumatcha kuti adadi anu aja, palidi ubale, mumalumikizana? Ukamakhala umakhoza kulingalira za iwo ngati tate wako? Muli ndi mbuseno ngati bambo wanu, mumalingalirako za iwowo? Atate anoja, mumalingalira za iwowo? Ndi advisor wanu, mukamakhala mumalingalira za iwowo? Kumakhala pansi, kodi mtumiki amene akudyanji? Ndinanena dzulo muja, mukudziwa zopemphapempha zimene dzambambwanisa atsogoleri ambiri. Inu mukudika tate wanu adzikhala opemphapempha? Bambo anu akamagona njala mmamva bwa? Bambo amene akuberekani, mayi amene akuberekani, tate wanu wauzimu adzisafala, gona njala, palibe fasting. Mumamva bwanji kwalozera ena awawa nda bambo anga muuzimu, trouser adzigamba ndi anzangu adzikuyang'ana? Koma ngati ali abambo ako, ndiye iweyo ndiye ndiwe wankhanza. Terekeze mwana ndi general manager, director, ndiye kwabwera bambo ake kuntchitoko, chinsapato chokhadzuka, shati shati ng'ambika kunsana. Ndafika pa gate, bwanja kuti ah, bwana wapano ndi mwananga. Mukudziwa chimene alonda chamachita? Amakhoza kumodza achoka, ndiwe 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 bambo wawo kapena ndiwe sing'anga wawo? Haleluya, haleluya, haleluya! Mpaka na mukangwauza mwamba mumwauze una kuti achimwala ali pa gate, gadi kuthamanga, bwanja ndi achimwala ali pa gate. Kumaona mkulu, ah, ah, amene ndi daddy, amene amene ndi daddy. Kufika pa gate paja nkuhagana, nkuauza ndithu magadi onse kuti awa ndi bambo angawa. Mudziwa chimene magadi aja amaganiza? Koma chibwana chimenechi ndi chibwana choyipa. Why? Bambo ake sangansamale. Bambo ake sankamgulira nsapato amene adamphunzitsa. Bambo ake sankaime naye. Mukamati awa ndi adadi awa, Adadadi awa, shati mabatani othothoka thothoka, chitayo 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 chalitsiro, Ndikukambadzana amene mudadzipanga connect, message iyi ndi yanu, chifukwa anzanu alibe tate wawo muzimu. Mwina khoza khala naye tateyo wachigulugulu, koma ndikukamba ndi inuyo amene mudadzipanga connect. Dzuwa icheka matuluka nkumadzifunsa, adya chani lerolo? Message iyi, Amwa chani lerolo? Kodi kuzizira kwayambaku amafunda chani? Amagona potani? Nyumba mwawo muli zotani? Ndikulankhula ndi wina, ambuye akulankhule pompano. And chimene mzimu akuuza, suduvutikenso ndikufunsanso aneba. Aa, chimene Mulungu akukulankhula, chimene chocho, chimene chocho chita. Ndikukambatu kwa atate wako amene udakakamira, amene udakakamira. Anthu asapemphera izi sazimvesani. Elisa nati, "Atate, sindikusiyani, pali inu pali Mulungu." Onse ku Giligala, onse ku Beteli, onse pa Yeriko, onse ku Yorodano, mpaka nankatengedwa. Ndiye padalika mvulumvulu, adamuza kuti, "Uyang'anebe, usatseke m'maso." Ana Mulungu, mphepo zimaomba pamene tikukakamira mtumiki wa Mulungu. Kuli zitsotso, mayesero, kusekedwa, kunenedwa, moti wina wake umanenedwa, ah, amene angakhale tate wako, amene bulutuyi angakhale imene ndiye mphepoyo. Ndikupemphe kuti yang'anabe pa bulutuyo, yang'anabe pa ameneyo, chifukwa chimene ukukopeka nacho si msinkhu wake, si maphunziro ake, koma paliye pali Mulungu, paliye pali Mulungu. Haleluya! Ambuye tithandize. Mukamakakamira, anthu amene ali mkodzodza amachosa nkhawa. Eliya nkhawa analibe, I mean Elisa. Dadi uja tansiyira mwinjiro, dzondanena kuti sadauvule pompo, kuti kusangavule pali mwana khoza kuoneka maliseche, and nzoletsedwa kuti mwana dzona maliseche atate wake. Sakadavula pompaja, adamuza, "Undiyang'anitsitse, ndiwe mwana, usachite kuona mchombo wanga pano. Undiyang'anitsitse ndikamachoka, upenyetsetse, ufuna dzadzikulu upenye." And atakakamira, atapenyetsetsa, maso mutalowa m'madothi, koma akupenyetsetsabe, akuti adalandira mwinjiro, adalandira mkanjo wa spiritual dad wake. And mwinjiro umenewo padachitika zozizwa zimene adachita Eliya. Mukawerenga Baibulo yanu, zozizwa za Eliya ndi zozizwa za Elisa, zambiri za Elisa mwanayi. Why? Adali mwana ukakamira. Mundimva kaya? Ukakakamira umaposa chimene atate wako adachita, chifukwa Mulungu amachita nayo mwamphamvu kuposa atate wako, ndipo tate akachoka amadzalowa m'malo mwa atatewo. I believe kuti ndikulankhula ndina wacha kundimvetsera. Tachita chimenecho. Haleluya! Lero tikunena kuti nkhawadzi dzingachoke tikamamuimbira Mulungu nyimbo, nkhawadzi dzingachoke tikamamvinira Mulungu. Ndimafuna ndinene pano, ndikukamba zakuyimba ndi kuvina. Samalani ndi maprotocol, and musamakhalenso oweruza. Ngati church chanu simumayimba, Ambuye alemekezeke, and anthu asakuweruzeni chifukwa simukuyimba. Ngati chichurch chanu simumavina, zikomo, koma ena akamamvinira musachimwe nazo, chifukwa pali tana tina tasikeva tiwanda mpamvesi tawo m'manja. Ayi, ayi, kuvinaku, Ayi, ayi, kuyimbaku, iyayi, a a a a a a kureku dzimene ina chakuchita awerengaso Baibulo. Tili madzi, mwana Mulungu. Baibulo ikunena kuti Mfumu Davidi atalowa pa ufumu adayang'anayang'ana kuti mdziko muno likasa mulibe, tufunika tikaitenga likasa tibwezerese malo ake mJerusalemu. Ndi adatengana ndi mbumba ya Israeli, tiyeni tikaitenge likasa, tibwere nayo. Atapita kaitenga ili pa msewu, likasa lija adapereka nkhawa chifukwa Uza adagwira ngolo andipompo adakanthidwa, adafa. Aliyense mantha, aliyense nkhawa. Chifukwa cha nkhawa imeneyoyo adaitenga likasa nkuyika pa nyumba pa Edomu Mgiti. Atayisiya pamene paja, akuti adayisunga likasa Edomu kwa zaka, I mean, kwa miyezi 3. Ndipo Mulungu adamdalisa, adamdalisa, kudalisa zake zonse. Haleluya! Chuma chache kudalisika, chilichonse kudalisika. And mukawerenga verse number 11, ndipo likasa la Yehova lidakhala nyumba ya Obedi Edomu Mgiti miyezi 3, ndipo Jehova anadalitsa Obedi ndi zake zonse. Zake zonse zinadalitsika. Bale amene adayisunga likasa moyenerera, adayisunga Obedi Edomu Mgiti. Malemba kuti adziyisunga nkuti chitapereka nkhawa kwa ena, ena kulira maliro, m'bale wawo wafa chifukwa cha likasalo. Ndiye padali maliro, nkhawa zidadzadza, padalibe amene adayikondanso kuyinyamula. Komano atasunga Obedi Edomu, atalemera nayo, zache zitayera, pambanja pache patasintha, anthu adapita kabuza mfumu Davide kuti likasa ijatu njofunikabe kuti ibwerere, chifukwa pamene tidayisiya paja akulemera nayo. Ndimafuna ndilize khwele, believer, sunga likasa moyenerera. Anthu ena afa nacho, koma iwe sichikupha, koma chikulemeretsa. Mondimva, mwana Mulungu? Mkakamire Mulungu moyenerera, enda mawu, chita moyenerera, chimalemeretsa chimenechi. Sikwasing'anga, tayendani mawu ino. Tikupembedza Mulungu mwini siliva ndi golide. Tikupembedza Mulungu amene amatikweza kuti chosapalowa nkutika pa high. Tikupembedza Mulungu amene, believer, sindili kumeneku lero, koma ndili apa. Davide adasonkhanitsa mbumba, tiyeni tikaitenge likasa, tiyeni tikainyamule likasa. Ndi adabwera ndikuitenga pa nyumba pa Obedi Edomu Mgiti, kulowa nayo mu Jerusalemu. Chimene David adachita mulendowu, adakumbukira ngune kuti trip yoyamba chidapha munthu. Ulendo unowo tidziyenda mu msewu tikupembedzera, ulendo unowo tidziyenda mu msewu tikusangalala. Ndati padali nyimbo zimene zinkayimbidwa ndi mbumba ya Israeli atasenza likasa, atanyamula likasa, akulowa nayo mu Jerusalemu. Believer, kudali kuvina, kudali kudansa nyimbo za Yehova. Mawu Mulungu anena kuti, verse number 14, ndipo Davide adavina pamaso pa Yehova. Ndikufuna mumve pamene pano. Davide adavina pamaso pa Yehova. Tikamanena kuimba ndi kuvina, tikunena kuimbira Mulungu komanso kuvinira Mulungu. Sizoti abusa tchalena kuti tidzivina, nde ukupita kubala ndikumadansa kumene kuchaka chasu bwanja ti ndikuchosa nkhawa kuteku pamene pande kuti ukupita kaferatu nazo nkhawazo. Haleluya! Kuvina pamaso pa Mulungu, kuimba pamaso pa Mulungu, zimene tikutanthauzapo. Mfumu Davide adavina pamaso pa Yehova, adayimba pamaso pa Yehova, akuti ndi mphamvu yake yonse, kuvina mochitisa kasu, mpaka na munthu wa Mulunguyi adavula efodi nkummangirira mchiuno, vina ndi kudansa pamaso pa anyamata. Kuyang'ana anyamata mbali ya kuvina, kuyang'ana zibambo mbali ya kuvina, likasa ikuyenda. Akuti akayenda pang'ono, kupereka nsembe, kugawa, kupha chamoyo china. Akayenda pang'ono, kupereka nsembe, kupha, kugawa, anthu kudya. Akayenda pang'ono, nyimbo nkati, nyimbo nkati, nyimbo nkati, kumvinira Jehova. Believer, suchimo, suchimo. Mondimva, mwana Mulungu? David adavina. Tikukambadza mfumu imene Mulungu amayitsalira kuti yapamtima. David adavina, David adayimba, David adadansa kumvinira Jehova, muyimbira Jehova, kumuyimbira dzima chosankhawa. Mana Mulungu udzipeza nthawi yoyimba pena pake, pena pake ukabalalika, ukamalingalira ichi palero, kulingalira ichi palero, nkhawa zamba kudzadza, misozi yamba kugwa, wekha wekha mwansangansanga, believer pomwepo yamba kuimba nyimbo, yamba ya worship, nyimbo zolemekeza ndi kutamanda dzima chosankhawa, nyimbo zonkweza Jehova dzima chosankhawa, nyimbo zomvinira Jehova dzima chosankhawa. Imba nyimbo, ukamaliza pemphera, pemphero imachosankhawa. David, David, David adavina. David, David, David adasawera pamaso pa Yehova. David, David, David adavina, adayimba nyimbo mpaka na mbumba yonse ya Israeli idano kuti amfumu akuvina. Believer kudali kuvina osati kwa masewera, osati kwa masewera. Ngati chipembedzo chanu chimalola kuvina ndi kuyimba, ikangokwana nthawi yoyimbayo chitiratu mamphamvu. Monimva chitiratu nyimbo zache mudzimbanso zolemekeza Mulungu, osati nyimbo za manitu makolasi ena, makolasi ongonena na basi. Makolasi ongosinjirirana. Iyayi, dzimakolasi zosinjirana dzimulungu sayendamo. Mondimva ka? Makolasi osinjirana ayi, koma makolasi olemekeza Mulungu, nyimbo nyimbo za salimu zabwino, zopeka zolemekeza Mulungu, kandi kolasi yabwino ija, ulemelelo kumwamba, ulemelelo, nyimbo zimenezozo zabwino zimenezo. Haleluya. Ndineneretu ine ati abusa mukuimba nyimbo zakale, zatsopano si izi zimene zilibe tanthauzo. Ndineneretu ine, ndineneretu ine, Yesu ndi mfumu ya mafumu. Nyimbo imene ndi kapali keyboard na ayisewere, kandi drum kumene kujaso ayisewere. Yesu ndi mfumu ya mafumu. Manja, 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 kati Jesus oye, oye. Manja, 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 tavina, tavina, nkumavina nawo anthu. Osomukhala wekha tutwa pamene pali iwepo mbwi, anzako thukuta kumvinira Mulungu. Manja kuimba, kudansa, kusangalala, revival. Ena kupita, ena kupita, ena kupita, manja, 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 bakuti talumpha, talumpha, talumpha. Haleluya, haleluya, haleluya. Akabati achita izi ndani? Yes, achita izi ndani? Yes, achita izi ndani? Yes. Ombani manja, pa, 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 pa. Ombani manja, kumabanga nawo. Ozampeza wina ngokhala pansi. Pe. Chokhudzanso ali pa WhatsApp mfoni, anzache ali manja, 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 nyimbo zikuimbidwa nyimbo. Ife tikalowa mwamba, tikalowa, aife tikalowa mwamba, ulemelero yali pe. Haleluya. Mumayimba ndi anthu nkhawa zina kudzadzako, kuimba iyayi, kuvina iyayi, nzija mukamachoka kutchalichi khangani mukuchoka kumaliro. Anzanu ochoka kutchalichi zimene adapita ninga amakazisiya konko, Khristu Yesu amazipukuta konko, amabwera kumene kuchali mchimwemwe, kuyiwala kuti achoka okangana ndi amunawo ndi akazawo. Koma akafika mchechi akangoyamba kuimba ndi kuvina, chilichonse nkhawa balala. Zimene anzanu akuchita cheche muzichita nawo. Akamati, akamati manja, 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 kumaimbadi manjawo. Akamati talumpha, talumpha, kumalumpha nawo. Akamati tamvinira Yesu, tamdasa kumata kufuwa. David adavina sadaweruzidwe ndi Mulungu. Haleluya! Mudzimvinira Mulungu, ndikukamba kumvinira Mulungu, kumuimbira nyimbo Mulungu, nyimbo, nyimbo, kuimba pamaso pa Mulungu. Haleluya! Kati limodzi mwana Mulungu ka mudzimba ndi anthu ngati simutenga nawo mbali ili kuti kumudzimangirira lwino ena nimudzikhweza basi. Mene mene kuchechi kunatenthera, mene mzimwera adayendera, koma inu ayi, ayi. Ena kuchechi kwanu kulibe zida, mmanguyika nyimbo za ena zimene anthu ena adayimba. Hey, vina nawoni zimene adayimbazo, panga nawoni, koma nthawi zonse mumangooneka basi nkhope yonyansisa, chilichonse chokubowani, chilichonse osapanga ndi anthu, kumangooneka kuti ah, kodi chikuyenda pa inu nchani? Simumwarameki inu. Nkhawa zimachoka pamene usangalala. Eti Davide adayimba ndi chimwemwe, adasangalala. Gulu lija idali mchimwemwe, padali kuvina kwa chimwemwe, mayimbidwe mwa chimwemwe, kusangalala pamaso pa Jehova, kumvinira Jehova. Ine ndikutsimikizira kuti mavinidwe awawo adalemekeza Mulungu kwambiri. Mondimva ka? Sindikukamba kuvina mwachikunja ayi, chifukwa mavinidwe ena mpakana kumaonetsa zamkati aa, koma kuvina kolemekeza Mulungu, osati kuvina ngati muli kubala ayi, koma kuvina komuyamika Mulungu, kumvinira Jehova, kumuyimbira Jehova, kundansira Jehova. Mundimva mwana Mulungu? Endi Mikala adachita tsoka. Ndichenjezenso kwa inu anthu ena, akamamvinira Mulungu mumakonda kuweruza, chifukwa ngati munthuyo akuyimba, munthuyo akuvina, ali pamaso pa Yawe, iwe nkumamuweruza, ndi milandu. Moti matemberero ena, ndinene ndi inuyo, moti dzimatenda dzina, zilango zina zimene ena nimukukumana nazo, mudachita mwano pa anthu ovinira Mulungu. Mikala mkazi wa Davide atamva phokoso mu Yerusalemu, akuti adatsegula windo, kutsegula pa windo nkumona Davide akuvina, efodi atamangidwa mchuno. Mayi awawa, malo motsegula chitseko kuthamanga kajoyina amunake, adayamba kuapepusa mu mtima, adayamba kunyoza mamunake mu mtima, nkumanena kuti zona mfumu ikamavine, zona mfumu ikamavine ndi ana, akamange efodi mchiuno, kuvina chonchija onga ngati si mfumu, andibwerera kuno, andibwerera kuno. Eti mpaka na mkazi adakhumudwa kwambiri mnyumba muja. Bwana Davide atatha kuvina, atatha kuyimba, kuti akupita mnyumba mwake, kungofika mnyumba muja kugogoda, mkazi wake kutsegula chitseko, asadampase moni mkazi amvekere, "Ha, chimamuna cha mtundu wanji? Chimamuna chombwambwana, chimamuna chopanda nzeru, chimamuna chopepuka, ungamavine ndi ana? Tachangana chimutu chache chingadasenza basi, ungamavine ndi ana? Chimamuna chopanda nzeru, ndifodya mwina ndi chamba kachasu kamena, wandipasa manyazi, wandipasa manyazi, ndikadadziwa sindikadapatidwa ndiwe, chimamuna chopupwa, chimamuna chosokonekera, ungamavine ndi ana, ndi ana, ana, ana ang'ono ang'ono, ana ang'ono ang'ono, munthu wamkulukulu ngatiwe, mfumu ya Israeli." Eti mkazitu amene ndiye Davide akumuyankha mkazi ake, amandisangalatsa David, akumuyankha mkazi ake akuti, "Mikala, amene ninkamvinira uja ndi Mulungu amene adachosa babako pa udindo nkundiyika ine ndikhale mfumu ya ana Israeli. Bambo ako amene sadali paline pano?" Ati, "Eh." "Adanchosa ndani?" "Adanchosa ndi Mulungu." "Ati, ninkamvinira iyeyo. Ndikulonjeze mkazi wanga, ndipitirizabe kuvina, ndipitirizabe ine kuyimbira Jehova. Ndizikhala ine ombwambwana m'maso mwako, obalalika m'maso mwako, koma ndi adzakaziwo." Ndidzalemekezedwa pamaso pa Yehova, ndidzilemekezedwa, koma m'maso mwakomu, iweyo mwana wa Sauli, m'maso mwakomu ndidzaoneka ngati ombwambwana, koma m'maso mwa Mulungu ndidzaoneka olemekezeka. And sindikusamala, bola Mulungu andilemekeze, osati iwe. And Bible inena kuti mukawerenga pansi verse number 23, pansi pa passage imeneyi, akuti Mulungu adankantha mkazi wa Davide, adafa opanda mwana. Mudzisamala inu mukamanyoza anthu ovinira Mulungu, mukamanyoza anthu oyimbira Mulungu, mukamanyoza ma intercessor, mukamanyoza azitumiki, umatseka mimba. Mkazi uyuyu sanabale uyu, mkazi uyuyu akuti mwana ayi, chifukwa chakuti adanyoza anthu ovinira Mulungu, adanyoza mamuna wake ndi mbumba Israeli kuti ankachita zombwambwana kuvinira ndi kuimbira Jehova. Anthu aja adavina pochosankhawa kuti likasali isaphenso munthu. Ndiye chimkazi china chadzuka, "Ayi, ayi, inu mungamavina choncho?" Musamale. Ena zimachitika, mamuna kutchalichi ayimba, mamuna kutchalichi avina, vina ndi anyamata praising, vina ndi anyamata praising, kungofika mmudzi mzimayi chimulomochi chatupa kalekale. "Kodi bambo ake ajuno, zimene machita kuchachichicha zimeneja mukuziona kuti ndizolongosoka? Munthu wamkulu ngati inu kuvina ndi a praising team? Mwandipepusa kwambiri. Ndikadadziwa ine sindikadakwadwa nanu. Simungadzilemekeze, simungadzilemekeze kuvina, kuvina, kuvina ndi anyamata." Amuna, amuna anzanu aja mwaona adzuka, inu nokha basi kandi fodya. Koma zimayi amanena, zimayi amanena, ndiye ndili mchenjezo, mimba yanu sitsekedwa inu. Akavinira Mulungu mulekeni, auchosankhawa. Akayimbira Mulungu mulekeni, auchosankhawa. Kuvina ndi kuimbira Mulungu kumathamangisa nkhawa. Ena ndi azibambowa, mzimayi avina nawo, ndipo vina paja mwina siketi ankaonesa pena ntchafu, akaponya mwendo, akaponya mamuna mtima piu kena ih, kufika mudzi, "Ungamavine, ungamavine chonchicha? Sutsoti bondo wako imaonekera? Eh, ntchafu zako zimaonekera. Ah, anzanga kuja amayang'ana, amayang'ana bondo yako. Ino bondo ndi chani?" Bwanji kungumulangiza kuti ukadzavinanso udzangotenga nsalu yayitali umange, idzibwerera m'mapazimu? Kuvinira Mulungu nkwabwino, osempakana basi anzanga amaona bondo yako. Bondo ndi chani? Nsanje zinazi, nsanje zinazi. Mkazi ndi wanube, mamva madala fwadzamuna dzina inu, inu, inu. Akamamvinira Mulungu mpangeni support, koma kunyoza ndi kumuletsa, chikwapu cha Jehova chidzabwera pa inu. Wovinira Mulungu auchosankhawa, woyimbira Mulungu auchosankhawa, nkhawa zimachoka. Ndikupempheni, muka muka mukadzadzidwa nkhawa, mtendere kwakusowani, tangoyambani kuyimba, tangoyambani kuvina pamaso pa Jehova. Tamverani, nkhawa zonse ndi balala. Mundilondole mmawa. Atate, mdzina la Yesu, mwana wanu uyu mthandizeni, ali nadzo nkhawa. Mutipange ife kukhala oyimbirani nyimbo, tiyimbe nyimbo zolemekeza inu, makolasi abwino omveka atanthauzo, mavinidwe olemekeza dzina lanu, kuti nkhawa zimene zatikwidzinga, Mulungu, zichoke m'mitimamo. Davide atavina nkhawa zidachoka, anyamata akenso atavina adalibe nkhawa, chifukwa palibe amene adafapo mpaka nalikasa adafika mu Jerusalemu. Ambuye, mutithandize kuti tikuyimbireni komanso tidzikuvinirani. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.